Nggih, tunas titiang ayah-ayah ring pengayah lanang sareng kalih. Tunas titiang pengayah lanang sareng kalih. Nglantur raris ring palinggih sami, raos ka upakara sami, ring bagia kula genti pamekas panyeged. Wau ring madyaning mandala rauh ring kanistaning mandala ring Balé Agung. Pasti ragané lah anu tuh, lah konsepnya gitu yang san. Ya, sebagai pemangku mangda netra pamargi paduli saduéné. Ring Sanggar Agung, nglantur ring palinggih sami. Nglantur ring upakara. Demi sembah selanturnyané masrana antuk sekar rangkep. Majeng ring Ida Hyang Arda Nareswara. Inggih, durus. Ke désa makayun penyerat. Nah, itu kan ruang. Atau di branding. Oke, maaf, Kak. Kak, tadian, Kak. Nika ampun, Kak. Nggih, nggih. Kosan santun toyone. Sing ada toyone. Durung ya kita nih. Durus. Sor Surya, pagenihan gelar sanga lan singgahan agung. Inggih, durus. Jodoh. Kalanturan antuk ngayab caruk ayam putih siungan. Inggih, durus. Nglantur sané mangkin ngayab caruk ayam selem. Inggih, durus. Nglantur sané mangkin ngayab gelar sanga caru. Inggih, durus. Nglantur sané mangkin ngayab soda-soda utawi prani aturan panjak sami. Inggih. Sampun sregep indik piranti pamuspan. Pamuspan jagi pacang kawitin. Pinih riin, asapetangan dumun, nglantur raris munggah sembah puya. Inggih, durus. Inggih, sinten. Semah mantun nyanyi, sarana cekap. Majeng ring tiang Ida Bapa, punika dados sampun pangangan dengan ring pura kita lakukan. Inggih. Tengah, tengah. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Oh, pusaka siap. Punika sampun undang sama. Ah, kadang ini pejenang ini ya. Dan bagian patut sareng bekal siki. Patut. Kalih ampun. Kalian pun setengah pun. Setengah mungkin setengah. Siram sami. Sami ya dua riko. Sami bagi oke ya. Jero. Mangku désa durung. Wewidangan Yan Bagia makasami, jero ketua ngilau pejaba punika, jeroning Yan Kaban punika. Jero kuda désa ya nih. Yan Korpongaya. Dajane, dajane, Prof. Oke. Nih. Iya. Tuh, masuk. Boleh pesan, Pak. Aduh. Kan tiga nah, atas ping kalih, kalih pisan. Ambil dia mungkin. Aduh, ngejar. Aduh, ngejar. Ping tiga. Nah, balik, balik. Ping tiga, Ratu. Yang hilang. Kan dumun. Kan anu matebak. Ampun, ampun. Ampun matebak kan. Hilang malu tuh. Hilang, Bun. Ya. Latihan. Badai, badai. Di tengah tuh, Dé. Yang di dalam, nggih. Nggih. Oh, di tengah, di tengah tuh, benua. Patuh, pun, patuh. Iya, kita nak ambil. Uli dini, uli dini. Ya, nggih. Lho, pun, nah, niki jajan sik, patuh. Iya. Pun, pun, iki. Lengkangin, aduh. Isi, bareng, lu, Dék, bangun, bangun, Jo. Ya, pun. Goyang dulu, goyang dulu, kena sila. Ya, ayo. Yes. Apa-apanya. Nggih. Pokoknya jadi nggih. Pun, ampun sukses. Ya. indik pamargi ruwet bagi rezeki, seluruh ngiring kawitan antuk ngatur pangastungkara kami. Om Swastiastu. Inggih, duaning pasuécan Ida pamekas Ida Sang Hyang Parama Kawi, Ista Bapa sané niki ring Pura Kahyangan Pusat, Dalem Pusat. Dumugi Ida asung kerta nugraha, ngicénin pamargi sakadi pamargin Ida Dané krama sareng sami dumateng ring jagat Mengwi Tani. Mengwi Tani. Pura Désa Puseh. Pura Désa Puseh, ya. Sepatutnya prangga kidik manedenten taler atur sané nagih ring sapuniki, mugi-mugi Ida prasida sang maraga yajamana utawi sadaka yajamana. Nggih. Titiang akidik indik niki pamargi sané mangkin. Inggih, kapertama jero mangku sané maraga suci sané sampun wénten ring wewidangan pura sané sampun prasida napak niki sareng sami sané wangiang pranda, taler prawataka karya manggala, Pak Profesor nggih. Sané wangiang pranda taler Jero Vanessa, taler wangiang pranda, krama sami sané dahat kamasih pranda sané prasida wénten ring rahina mangkin, nyarengin pamargin upakara-upakara yadnya nuek bagia pamiarsa. Yén pamargi, pranda inggih ring karya niki, niki kan sampun kabaos karya utama, utama, utama. Subaktinan titiang kasucian titiang, inggih Ida Ratu Pranda, sané dahat baktinan titiang, taler anggota jero pamangku sané maraga suci sané titiang. Taler pangayah makasareng sami utamané krama agung Désa Adat Mengwi Tani sané mresiki titiang. Titiang pinih ajeng ngaturang suksma majeng ring Ida Ratu Pranda, sampun nédang micayang inggihan punika sané kabaos tetuek ring sajeroning raga ngamargiang yadnya, nuek ring sajeroning kadi mangkin yadnya kabaos nuek bagia pura kerti. Sarwening punika sané kabaos inggih punika Ibu Sugih lan sané siosan. Mugi wastu napi punika suksman yadnya saking awit mamargi sangkaning panca yadnya, nganutang ring sajeroning pamargi trirena iraga ring sajeroning kauripan puniki ngiring sami dasaran punika antuk manah lascarya. Bakti ring Ida Sang Hyang Widi, Ida Dharma ring kauripan iraga makasareng sami. Iraga pakardi kadi mangkin nemonin puniki paladan ring kauripan iraga wantah mapakardi ring sajeroning kauripan kadi mangkin taler para sentanan raga kabénjang pungkur. Duaning wénten pawanengan wates-wates jaga pacang ngaturang yadnya sakadi mangkin puniki. Inggih, malih pisan titiang ngaturang suksma majeng ring Ida Ratu Pranda, sampun lédang Iratu micayang tuntunan. Mawastu rahina bénjang sampun nglantur pamargi ring sajeroning resi yadnya maresi bujana. Irika raga sandang patut ngaturang inggih punika daksina. Yén kapasida punia, duaning Ida Sang Maraga Sulinggih sampun muputang polah palihin pamargin yadnyan iraga. Lanturang titiang, mugi wastu sida antuk titiang ring sekalan pamargi bénjang punika. Wéntené sané yata kabaosang, inggih punika yasan iraga makasareng sami ngiring ngecap nyita rasa sareng sami nunas pasuécan Ida. Yén libakan titiang matur kadi baos kadi mangkin, ngiring iraga bersyukur duaning karya puniki sida mamargi manut ring sajeroning pangabdin iraga makasareng sami. Inggih Ratu Pranda taler krama makasareng sami. Kadi sapunika sida antuk titiang wewehan, né mangkin duaning titiang jaga pacang nglanturang polah palihan pamargi. Gumanti sida manut ring sajeroning pamargin yadnya. Lédang Iratu sampun muputang ngastawang sané wau, né mangkin tunas titiang ring krama sané polih amongan. Ngilenin pamargin inggih punika ring sajeroning caru punika manut ngruak caru. Raris malih jebos taler krama sané polih amongan sampun mapamit. Iring titiang jaga pacang nedunang menem sarwaning makasami, bagia pura kerti sarwaning Ibu Sugih sané wau. Duaning majebos risampun galah jam 1, janten jaga pacang kalanturang nias pralingan tapakan Ida Putra Hyang Siwa Guru, duaning malih kalih rahina Ida sampun jaga pacang mupulah kuali, muputang pulah palihan yadnya ring sajeroning pangusaba. Nglantur semeton tur uningayang titiang majeng ring linggih jero mangku maka sareng sami, taler krama agung désa adat Mengwitani. Duaning rikala yadnya puniki kasarengan antuk makadi sakawéntenan napak ring sajeroning rahina puja wali Ida Betara, makadi ring Pura Batan Sanap rahina bénjang. Maka ledang tunas titiang, malih jebos sore, tulak waliang Ida, lanturang pamargi. Mugi waktu sida, jam 8 utawi jam 9, Ida sampun puput mamargiang polah palihan yadnya mawali iriki jaga pacang malanturang pamargi ring sajeroning Resi Bujana. Raris palinggihan Ida ring sakawéntenan Ida Ratu Gedé ring Gunung Sari, duaning Ida wantah tunggal, iriki ring Ratu Gedé Désa, sadurung Ida jaga pacang munggah ka gedong, sampunang jaga pacang mamitang palinggihan Ida ring Ratu Gedé Gunung Sari. Parindikan mayadnya ngaturang upakara inggih punika piodalan, manut ring sajeroning pamargin inggian rahina ring sajeroning jagat Bali utawi raga agama Hindu punika, mamargi rahina punika saking jam 6 semeng rauh ka jam 6 bénjangan. Puja wali pastika sida margi, yadiastun puniki sida puput iriki jam 1, raris punika diastun yén ngantos wengi peteng, rauh ka jam 1 punika dados mamargi. Duaning nika anjek inggian rahina Bali, raga ngaturang inggian polah palihan pamargi. Inggih kadi asapunika atur titiang, titiang nunas pangampura banget majeng ring kraman titiang ring Gunung Sari. Kuyun titiang ngaboten kawéntenan Ida Dané ngiring yasayang kawéntenan yadnya puniki taler tan jaga pacang ngangapan kawéntenan ngaturang yadnya puja wali utawi piodalan Ida. Kadi asapunika titiang menawi wénten kawéntenan banget titiang nunas pangampura. Ing mangkin ngiring aturang inggih punika jaga pacang ngruat caru puniajeng. Terus kalanturang jaga pacang ngedunang menem kawéntenan bagia pura kerti. Asapunika atur titiang, menawi wénten kawéntenan banget titiang nunas pangampura. Puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Biang Dani, Biang Dani niki, niki. Bang jalan lagi, bang jalan deh. Caru makan, caru makan. Deh, bang, pada jalan deh, semua deh. Ada jejak aja. Ya, deh, bang. Wangi adaran panguripan. Surya, Surya. Surya, Surya, Surya. Apa B3? Terus, petak, petak. Ampun, niki, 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 ya. Jalan, niki sing duri. Yang, yang, yang. Nah, ulun, ulun, sami sanggar ulun. Ya. Ulun, ulun yang sanggar. Terus, terus, Paman. Jol, kenapa? Jol, ya. Satu, dua. Ya. Ayo, ini dua nih, Kang. Isi, isi, pegang, pegang. Satu, dua. Satu, dua. Yuk. Libagan si lor dados. Tapi tajam libagan niki. Ija kagak libag mangkin ki. Kuat, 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 kuat. Pun. Niki lah, nah. Jik, napi kan niki? Mentas penyejan. Ini. Buka, buka lu nih. Sing, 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 sing. Itu buka, itu buka, itu. Mentas penyejan, jam. Coba, coba. Sing onyot, lap, lap. Lot, lot terus. Oh, keras. Mangkin, mangkin, hadir dah, kaso. Ikotan dawa kaso niki. Jantan niki lepas. Ampun. Ampun. Ampun, niki nek kaso niki gedé. Nak di bawah, di bawah, di bawah. Kedang, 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 kedang. Kedang, kedang, kaso, kedang. Ampun. Ampun. Tambah siki nggih, dhuwur nggih. Tambah siki. Mantan ngesai nggih. Dhuwur, dhuwur. Ampun. Satu, dua. Ya. Bang, bang. Terus, terus, ulur, ulur. Terus. Terus, terus, terus. Tarik, tarik, lebang. Siki, siki, lebang. Lebang, siki. Lah, udah lebang, lah. Tutup mungkin, Mun. Tutup. Dah, dah, ampun, tutup, urut, urut. Tanah, tanah, mut, mut, engkau tanah. Ada, ada, ada. Ampun, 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 tansah ni tahu. Ampun, ampun. Ampun. Yo, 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 mal. Si, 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 si. Uruk, malih, uruk. Mangkin, Pak, mangkin, Pak. Mangkin, nuwun, mangkin. Mangkin, mangkin, mangkin. Perkara, perkara, nggih. Jé, reken mat alam, Jé. Enam niki, B, ya. Munggah, munggah sikin, Mas. Ayo, ampun kan tangan. Flash, flash. Iki dagingnya, Bro. Isin kan, nah. Sok nambil. Sok nambil. Tempe, tempe ambil. Tangan, tangan, tangan. Maju, mangkin kita maju. Paman ngangin, nah. Paman ngangin, nah. Paman ngangin, nah. Pun, pun, kalih, kok. Paman Anom, Paman Anom. Pun. Pak Man. Terus, terus, terus. Tekan, Pak Man, tekan, Pak Man. Tarik, tarik. Ngedang gitu. Eh, tanah, tanah, tanah. Pakai lubuk kada wetan. Yuk. Yuk, ayo, nemu. Di sini kan, nah. Sok nambil. Sok nambil. Eh, tempe, tempe ambil. Tangan, tangan, tangan. Maju, mangkin kita maju. Paman ngangin, nah. Paman ngangin, nah. Paman ngangin, nah. Pun, pun, Pak Mananom, Pak Mananom. Pun. Pak Man. Terus, terus, terus. Tekan, Pak Man, tekan, Pak Man. Tadi. Rai, melah ngerekam yang, Rai. Anu, anak abdi negara, eh. Bagi kan jalan banyak jegég-jegég karena calon PKK ini jegég-jégig tu, boh. Boh. Menyala, wih. Banjar Wiradharma Nyuh Gading. Kok kanten kak kena? Awas mobil, Pak. Oh, nah. Indik pamuspan kamargiang sinarengan ring jaba sisi. Ring ajeng Balé Agung sapisanan sareng sami ngaturang pamuspan. Status beriling. Wéh, ke tengah-tengah lah, Rai. Wéh, di tengah-tengah aja, Mas. ajeng Balé Agung. Nggih, niki dados. Indik pamuspan kamargiang sinarengan ring jaba sisi. Ring ajeng Balé Agung sapisanan sareng sami ngaturang pamuspan. Raris munggah semapia ulun surunas pangruatan. Nggih, durus kawitin. Ilih saté ta, Rai? Nggih. Ratu Ibu Nani, para bakti sareng sami, kayantukan wangi duwene sampun puput katur. Nggih. Ratu Ibu Nani, para bakti sareng sami, kayantukan wangi duwene sampun puput katur. Inggih, betul.